Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине уявласси пирки хушу кӑларчӗ. Уяв Республика кунӗпе пӗр килет. Тӗп ӗҫ-пуҫ Шупашкарта тата Хӗрлӗ Чутайра пулмалла. Паллах, ытти район та аякра юлмасть. Чӑваш Ен тулашӗнчи чӑвашсемшӗн те ҫакӑ уяв пулмаллине каларӗҫ влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тунтикунхи ларӑвӗнче. Республика кунӗччен те пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем чылай. Ҫитес канмалли кунсем халӑх пӗрлӗхӗн кунне уявланипе палӑрса юлӗҫ. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Чӑваш Енри 50 лапамра этнографи диктанчӗ ҫырӗҫ. Шӑматкунпа вырсарникун патшалӑхӑн культура ҫурчӗсенче иртекен ӳнер каҫӗ Раҫҫей акцийӗ нумайӑшне илӗртмелле. Халӑх пӗрлӗхӗн кунӗ чӳк уйӑхӗн 4-мӗшӗнче республика лапамӗнче иртет. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, унта 5000 ытла ҫын хутшӑнмалла. Ҫак кунах халӑх туслӑхӗн ҫуртӗнче наци культурисен Раҫҫей халӑхӗн пӗрлӗхлӗ ҫемйи 6-мӗш фестиваль пулӗ. Республикӑра эрне тӑршшӗпех тата канмалли кунсенче 500 ытла уяв ирттерме палӑртаҫҫӗ. Паянхи ларура кулленхи ӗҫпе ҫыхӑннӑ ытти ыйту та чылай пӑхса тухрӗҫ. Калӑпӑр, налук пухасси. Кӑҫал 9 уйӑхра патшалӑх тата муниципалитет пурлӑхӗсене тара панипе республикӑн пӗрлешӳллӗ хыснине 647 миллион тенкӗ ытла кӗнӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Тара илессипе ҫыхӑннӑ укҫа-тенкӗ вӑхӑтлӑ тӳлеменни те пулать. Парӑм укҫи вунӑ уйӑхра 218 миллион тенкӗ ытлапа танлашать. Ку енӗпе Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар палӑрнӑ. Ҫӗр лапамне сутнипе тата патшалӑхӑн пурӑнмалли ҫурт-йӗр фондне услам тӑвас енӗпе усӑ курнипе 240 миллион тенкӗ ытла кӗнӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре пурлӑха цифра ҫине куҫарассин пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленет. Хальлӗхе вӑл темиҫе районта ҫеҫ пурнӑҫланнӑ пулсан, ҫывӑх вӑхӑтра ҫакӑ пурне те пырса тивмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков.